Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Víctor Hugo y hoy vamos a platicarles de la bugambilia. ¿Quién no conoce la bugambilia? Una flor hermosa que tiene diferentes colores, aunque el más común es el color fuchsia. Bien, pues lo que muchas personas no saben es que estas flores preparadas en forma de té benefician a las personas cuando se enferman de las vías respiratorias. La bugambilia es una planta trepadora que si la dejamos crecer puede llegar a medir varios metros de altura. Se debe tener cuidado si la queremos agarrar porque sus tallos son espinudos, pero su follaje es muy frondoso. Por eso las personas que tienen la flor de bugambilia en su casa la podan con frecuencia. Es una planta que encontramos en todo México, incluso se utiliza como ornamental. De allí que la podemos encontrar en muchos jardines, parques y alamedas. Y tal vez esa sea la razón por la cual las personas no le prestan atención a su uso medicinal. Según el libro Plantas curativas del noreste de México de Jorge y Homero Adame, nos dice que la flor de bugambilia se utiliza contra la tos y las enfermedades pulmonares, principalmente las de color fuchsia. Esto es importante resaltar porque hay de varios colores. Entonces, para tener un efecto terapéutico es necesario utilizar las de color fuchsia. ¿Cómo se prepara para problemas de tos? En 2 litros de agua se debe agregar un puñito de flores. Se puede tomar sin endulzar o puede agregar un poco de miel de abeja orgánica para beber caliente alrededor de 4 tazas al día. También se puede tomar para arrojar las flemas. En este caso, al estar hirviendo las flores, se inhala el vapor. Se debe tener cuidado porque el té está sumamente caliente. Lo mejor es poner una toalla para cubrir la cabeza y así poder inhalar mejor. También debe tomar el mismo cocimiento para tener buenos resultados. La verdad que la naturaleza nos brinda muchos recursos que nos ayudan a atender problemas de salud. La flor de bugambilia es eficaz para mantener unas vías respiratorias saludables. Tómalo en cuenta. Bien, me despido. Mi nombre es Víctor Hugo. Nos vemos muy pronto. Hasta la próxima. Chao.